A car is traveling on a straight level road with a speed of 60 km per hour. It is followed by another car B, which is moving with a speed of 70 km per hour. When the distance between them is 2.5 km, the car B is given an acceleration of 20 km per hour square. After what distance and time will B catch up with A? Answer দি থোৱা হৈছে A ইউনিফৰ্ম ভেলচিটিৰে মুভ কৰি আছিলে আৰু পিছে পিছে B কাৰখন আহি আছিলে যেতিয়া A আৰু B ৰ মাজৰ ডিষ্টেন্স 2.5 কিলোমিটাৰ আছিল তেতিয়া B এ এটা এক্সিলাৰেশ্যন দিছিলে এই প্ৰশ্নটো হৈছে এক্সিলাৰেশ্যন দিয়াৰ পিছত কেতিয়া আৰু কিমান সময়ত গৈ কিমান দূৰত গৈ A B লগ পাব এটা আমি ভাগ ভাগ কৰি ল'ব বিচাৰিছো ফৰ A car VA equal 60 km per hour acceleration 0 for B car VB equal 70 km per hour acceleration of B 20 km per hour square. Initially, distance between A and B is 2.5 km. Let the two cars will meet after a time t and at a distance SB from B at t equals 0. t equals 0 আমি এটো ধৰিছো যেতিয়া B এ acceleration দিছে তেতিয়া এখন B car আৰু A car ৰ মাজৰ distance 2.5 km ধৰি লৈছো আমি এই সময়ৰ পিছত SB দূৰত্বত গৈ ইয়াতহে লগ পাব B খনে A ইন দা মিন টাইম হেকিনি সময়ত A গৈ ইমান দূৰ ডিসটেন্স ট্ৰেভেল কৰিব গতিকে ইয়াৰ পৰা একিনলৈ যাওঁতে A ট্ৰেভেল কৰা ডিসটেন্স আমি SA বুলি ধৰিছো আৰু এখিনিৰ পৰা এক লগ পাবলৈ যোৱা সময়খিনি আমি SB বুলি ধৰিছো obviously SB is equal SA plus 2.5 km hence আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো যে SB is equal SA plus 2.5 km SB is equal 2.5 plus SA the SB হ'ব UT plus half of it square কাৰণ accelerated motion আৰু SA ৰ কাৰণে হ'ব simple VT কাৰণ একেটা সময়তে হি VT দূৰত্ব যাব আৰু B এ ইউনিফৰ্ম এক্সিলাৰেশ্যনৰে এনেদৰে যাব প্লাস 2.5 সিম্পলিফাই কৰিছো ভ্যালুবোৰ বহাই দিছো 100 আমি ইয়াৰ পৰা পালগৈ এটা কোয়াড্ৰেটিক ইকুৱেশ্যনটো সলভ কৰিলে ফৰ্মুলা ইউজ কৰি সলভ কৰিছো t ইকুৱেল -b প্লাস মাইনাস √b² - 4ac ইউজ কৰিছো তেনেদৰে আমি t ভ্যালু পালগৈ 0.207 আৱাৰ মানে ইয়াৰ পৰা 0.207 আৱাৰ্ছৰ পিছত b এ গৈ a লগ পাব এটি t ৰ ভ্যালুটো আমি যদি কোনোবাটা ইকুৱেশ্যনত sb বহাই দিও তেতিয়াহলে আমি ডিসটেন্সটো ট্ৰেভেল পাম SB to গতিকে ইয়াৰ পৰা SB equal 14.47 km আঁতৰত t equal ইমান hours they will meet each other একে ধৰণৰ অন্য এটা নিউমেৰিকেল a cyclist is moving with a constant velocity of 10.8 km per hour along a straight road another cyclist starts from rest and moves along the same direction with constant acceleration 3 meter per second square. If both starts from the same point, same time, after traveling what distance will they meet again? Initially, দুইজন cyclist eketa pointer পৰা গৈছে এখন already initial velocity uniform velocity 3 meter per second আছে আৰু এখন equal 0 পৰা start কৰিছিলে এখন কভাৰ পৰা আহি আছে বুলি ধৰিব পাৰো আমি যেতিয়া 3 মিটাৰ পাৰ সেকেন্ড ভেলোচিটিৰ আগৰখন আহি এখিনি পাইছে তেতিয়া ই ৰৈ থকা অৱস্থাৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে যাবলৈ এটো পইণ্টত একেলগে আছিল ই ইউনিফৰ্ম ভেলোচিটিৰে গৈ থাকিব আৰু ই এক্সিলাৰেটেড ভেলোচিটিৰে গৈ কেতিয়া আকৌ এগেইন লগ পাব সেই কথাটো ইয়াত ধৰা হৈছে ফৰ সাইক্লিষ্ট ফাৰ্স্ট সাইক্লিষ্টৰ কাৰণে ধৰিছো ভেহিকল যেহেতু এটো আমাক মিটাৰ পাৰ সেকেন্ডত দিয়া আছে গতিকে আমি কনভাৰ্ট কৰি লোৱাটো এসেনশিয়াল এটা আমি এক্সিলাৰেশন পালোগৈ সৰি ফাৰ্স্ট সাইক্লিষ্টৰ velocity পালো 3 meter per second similarly second cyclistor karone u0 aru acceleration 3 meter per second square let after time t and at the distance x from starting point they will meet again then x1 equal vt কাৰণ first cyclist জন uniform velocity আছে গতিকে যিমান খিনি distance যাব হেখিনি s equal vt হ'ব so আমি x1 equal vt লিখিছো x1 equal v3 আছে t নাজানো ইয়াৰ পৰা আমি এটো আকৌ সেকেন্ড টোৰ কাৰণে লৈছো x2 equal
সেকেন্ড সাইক্লিস্টন যেহেতু এক্সিলারেটেড মোশনেৰে যাব গতিকে x2 = ut plus half of t square t একে হ'ব ইয়াত u0 the x equal পালে half into 3 into t square যেহেতু দুইখন আকৌ লগ পাব গতিকে x1 = x2 হ'ব এয়া আমি ইয়াত বহুৱালে t = 2 সেকেন্ড মানে t = 2 সেকেন্ডৰ পিছত they will meet again আৰু তাৰ correspondingly ডিসটেন্সটো আমি লৈছো x1 = 6 মিটাৰ next numerical a body starts from rest was observed to 20 meter in 1 second and 40 meter during the next 1 second how far it traveled before the first observation was taken answer দেখা হৈছে ইয়াত প্ৰশ্নটো এনেকুৱা ধৰণৰ যে এখন গাড়ী ইয়াৰ পৰা অবজাৰ্ভ কৰোঁতে দেখা পোৱা গ'ল যে 1 সেকেন্ডত 20 মিটাৰ গৈছে আৰু তাৰ নেক্সট 1 সেকেন্ডত 40 মিটাৰ গৈছে তেতিয়াহ'লে ফাৰ্ষ্ট অবজাৰ্ভেশ্যনটো লোৱাৰ আগত কিমান ডিসটেন্স ট্ৰেভেল কৰিছিলে হেতু ইয়াত কোৱেশ্চনটোত সোধা হৈছে আমি এতিয়া এনেকৈ আৰম্ভ কৰিছো ফৰ ফাৰ্ষ্ট অবজাৰ্ভেশ্যন AB ফাৰ্ষ্ট অবজাৰ্ভেশ্যন আমাৰ AB সেকেন্ড অবজাৰ্ভেশ্যন BC ফাৰ্ষ্ট অবজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে U1 = U ধৰিছো A = A এখিনি আননোন কোৱান্টিটি হৈ আছে আমি উলিয়াব লাগিব T1 = 1 second, S1 = 20 meter. Therefore, S1 = ut plus half of t squared বহুৱাইছো আমি ইয়াত S1 দিয়া আছিল 20 U আৰু A unknown গতিকে ইয়াত ইকুৱেশ্যনটো ৰাখি দিলো again considering second observation to যদি আমি কনসিডাৰ কৰো we get for the journey from A to C আমি A এর পৰা C লৈ লোৱাটো বেছি বেটাৰ হ'ব কাৰণ ইয়াত আকৌ ভেলোচিটি উলিয়াই ল'ব লাগিব নহলে গতিকে আমি ইয়াৰ পৰা গুটেটো লৈছো U আগৰ u এ হ'ব এক্সেলাৰেশন একে হ'ব টাইম t = 1 + 1 2 সেকেন্ড হ'ব আৰু ডিসটেন্স ট্ৰেভেল 20 + 40 হ'ব গতিকে ইয়াত আমি t2 = 2 সেকেন্ড s2 = 60 মিটাৰ s2 = ut plus half of t square ইয়াৰ পৰা আমি আকৌ 30 = u plus a পালো এইটো ইকুৱেশ্যন 2 আগত এটা ইকুৱেশ্যন পাইছিলো 1 আমি দুইটা সলভ কৰিব লাগিব ইকুৱেশ্যন 1 আৰু 2 আমি সলভ কৰিলে পালো a = 20 মিটাৰ per second square putting the value of a in equation 1 we have u = 10 meter per second মানে u আৰু a উলিয়াই লোৱাৰ পিছত এতিয়া আমি আগৰ পাৰ্টলৈ যাব লাগিব therefore for the journey before first observation that is for OA part OA পাৰ্টৰ কাৰণে আমি এতিয়া u আৰু a ইয়াৰ পৰা লৈ বিলাই ইয়াত পুট কৰিব লাগিব obviously OA পাৰ্টৰ কাৰণে u0 v = u 10 meter per second যেটো আমি অবজাৰভেশ্যনৰ ফাৰ্ষ্টতে পোৱা গৈছিলে হেতু আৰু a 20 meter per second sorry এটো 20 meter per second square the s not to be বিচাৰিছে using the formula that v square = u square plus twice as আমি ইয়াৰ পৰা s not পালগৈ 2.5 so required distance s = 2.5 meter next question spotting a police car you brake a car from a speed of 100 km/h to a speed of 80 km/h during a displacement of 88 meter at a constant acceleration. So they say what is the acceleration and how much time is required a given decrease in speed. Answer ditwa hoise yat ami etia given kini pati লৈছো u = 100 km/h ta convert কৰিছো আমি meter per second লৈ v = 80 km/h convert কৰি লৈছো 200/9 meter per second s = 88 meter দিয়া আছে এটা আমাক ফাৰ্ষ্টত বিচাৰিছে acceleration সেকেন্ডত বিচাৰিছে t since v square = u square plus twice as আমি v আৰু u জানো s জানো গতিকে আমি ইয়াৰ পৰা এটো ৰিলেচনৰ পৰা আমি a উলিয়াই ললো similarly from the relation v = u plus at আমি ইয়াৰ পৰা t পাই যাম A car traveling on a street level road travels half of its path with 40 km/h and other half with 60 km/h. Find the average velocity of the car. গাড়ী এখনে তাৰ জাৰ্নিৰ ফাৰ্ষ্ট হাফটো 40 km/h velocity ট্ৰেভেল কৰিছে আৰু সেকেন্ড হাফটো 60 km/h velocity ট্ৰেভেল কৰিছে আমাক বিচাৰিছে যে গোটেই জাৰ্নিটোত এভাৰেজ ভেলোচিটি কিমান let the total path equal twice as আমি total pathটো twice as ধৰি লৈছো এটো সমান সমান পাথ অতিক্ৰম কৰিছে গতিকে s plus s twice as velocity in first half v1 = 40 km/h first half of 40 km/h আমি সময়টো উলিয়াই লব পাৰিম therefore time taken in first half
t1 equal s by v1 s by 40 এটা ৰাখি থব লাগিব similarly for second half v2 equal 60 km/h therefore time for second half t2 equal s by v2 s by 60 হ'ব the total time t1 plus t2 equal s by 40 plus s by 60 hence average velocity vf equal total distance divided by total time total distance travel কৰিছিলে s plus s twice s আমি ধৰি লৈছিলো এইখিনি ট্ৰেভেল কৰিছিলে v1 velocity মানে 40 km/h corresponding time t1 গতিকে আমি t1 to v1 আৰু s ত উলিয়াই লৈছো similarly t2 to v2 আৰু s ত উলিয়াই লৈছো গতিকে এটা total average velocity হ'ব আমাৰ total distance by total time twice s divided by total time ত এনেদৰে আহিব s by 40 plus s by 40 simplify কৰিছো simplify কৰোতে আমি পালো 48 km/h A body falls freely under gravity starting from rest. Find the ratio of distance traveled by it during the second half of the same interval. Particular rest পৰা গ্ৰেভিটিৰ কাৰণে পৰিছে এতিয়া একে সময়ত হি প্ৰথমতে যিমান দূৰ আহিব আৰু পিছত কিমান দূৰ আহিব তাৰ ৰেচিঅটো বিচাৰিছে let time taken to fall equal t ধৰিছো and distance travel in first t by 2 time equal x1 ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ আহোঁতে সময় লৈছে t গতিকে প্ৰথম t by 2 সময়ত আহিছে আমি ধৰি লৈছো x1 আৰু পিছৰ t by 2 সময়ত আহিব x2 whereas distance travel in second t by 2 time is x2 এতিয়া বিচাৰিছে আমাক x1 by x2 here u equal 0 a equal plus z t equal t by 2 and x1 equal ut plus half of at square first part of কাৰণে ধৰিছো u0 acceleration plus z distance x1 আৰু time t by 2 গতিকে আমি তাৰ পৰা x1 equal ut plus half of at square এনেদৰে x1 equal gt square by 8 পালো এতিয়া আমি ধৰিম total journey টো প্ৰথমতে ধৰিছো ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈ আমি x1 উলিয়াই ললো এতিয়া ধৰিম ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে total journey কাৰণে x equal ut plus half of gt square হ'ব কাৰণ u0 আছিলে গতিকে ইয়াত আমাৰ ut 0 হ'ল so total distance x equal half gt square আমি x1 উলিয়াই লৈছো আৰু আমি এটো x উলিয়াই ললো গতিকে x minus x1 হ'ব আমাৰ x2 হ'ব x minus x1 x ৰ ভ্যালু half gt square x1 ৰ ভ্যালু gt square by 8 যদি সিম্পলিফাই কৰিলে পালো x2 equal এটো গতিকে x1 by x2 equal আমি ইয়াৰ পৰা পালোগৈ 1:3